Nyob zoo txog rau kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los thaij tus choj nab naj na, tus dej nab naj thiab tus choj nab naj rau nej tau saib. Qhov no yog tus choj nab naj na. Ob hnub no dej nqig lawm, dej nqig lawm qhov ntau os. Peb ua neeg nyob ces zoo li tus dej no, nws muaj lub caij los nag loj loj ces txawj loj loj thiab, thaum tsis los nag lawm ces txawj nqhuab txawj tu, txawj tu thiab los yog txawj qhuav thiab. Txawm hais tias ntiaj teb yuav kub hnyiab, dej yuav nyab, qhov txhia qhov chaw yuav zoo li cas los puam chawj, nco qab ntsoov hais tias koj yuav tau hlub koj tus kheej, hlub koj tus kheej, saib xyuas koj tus kheej los mus rau koj lub cuab lub yig, poj niam me nyuam, tus txiv, me tub me nyuam hauv koj lub neej. Kom muaj noj muaj haus hnav, kom tsis txhob txom nyem. Dhau mus ntawd lawm nco qab ntsoov thov tus Tswv Ntuj pab koj, pab peb lub neej. Tus Tswv Ntuj yog tus Tswv Ntuj uas tsim tib neeg ntiaj teb, tsim txhua tsav txhua yam. Koj cia siab rau nws, cia nws los kav koj lub neej, nws yuav pab koj txhua yam nawb ib tsoom kwv tij neej tsa. Ntiaj teb yuav kub ntxhov npaum li twg los yog yus thov txog tus Tswv Ntuj pab yus lawm, nws yuav muab txoj kev kaj siab rau yus, yuav muab txoj kev zoo siab rau yus ua neej. Ces yus ua dab tsi los yus qab siab hlo ua. Nco qab ntsoov hais tias peb muaj tus Tswv Ntuj tsim peb. Yog koj thov nws tag lawm, yuav ua rau koj lub siab kaj, ua rau koj ua dab tsi los tau raws lub siab xav. Tsis txhais tau hais tias thov nws tag es nws yuav muab ib pob ib thooj los yog ib uas nyiaj tso plhuav rau koj. Tsis yog li ntawd. Koj thov tag nws lawm, nws yuav ua rau koj lub siab kaj lug. Tsis tas li ntawd, nws yuav ua rau koj muaj txoj kev kaj siab, ua dab tsi los kom tau raws li lub siab xav, ua noj ua hnav los mus tau zoo, txhawb koj lub dag lub zog kom koj tsis txhob qaug zog. Tsis tas li ntawd, nws yuav los tsom kwm koj lub neej kom muaj txoj kev nyab xeeb, tsis txhob pub kev phem los raug rau koj. Qhov no yog nws txoj kev pab, nws txoj kev pab, nws txoj kev hlub mas loj tiag tiag. Yog hais tias peb ntseeg thiab peb hu thiab thov txog nws lawm, nws yuav pab peb nawb. Nco qab ntsoov hais tias peb tshuav tus Tswv Ntuj yuav pab peb txhua txhua lub sij hawm. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li muab cov lus no coj los hais qhia txhawb dej siab rau peb cov txhua leej txhua tus uas qaug qaug lub zog los yog tag kev cia siab, es kom peb txhob tso tus Tswv Ntuj pov tseg, nws pab peb txhua txhua lub sij hawm. Li no xwb, sib ntsib dua.